Ti Masakbayan. Sandra, pakibagam to man kini Almira, mapantayo ijay balay da inton Sabado? Anya ka diti mapantayo aramidan iti balayda. Ket mapantayo man na nagpariir ijay Alawan, ibagak to kan kuana. Nung matay iti balayo mo ti papanantayo. Tapno makastrat kami mo't iti malamansyon a balayo. Sanen, Sandra. Boring ijay balay. Boring ka no. Kat nga nagpintas ti balayo. Nalawa ti flat screen at TV yo. Naglook ng pay ti pagtugawan. Ken, agkakaimas dagiti makmakan. Naragrag saklat ta ti panagbiag iti probinsya. Presko ti angin, ken fresh dagiti makmakan. Alawanan, Alex. Ngamno da kami, ay na, maumuma kamin iti klase ti panagbiag mi. Ngam no choice. Ano sanlatan Anya? Apay ko maama-uma ka, Sandra. Ay, makapauma nga rod, Alex. Si kaman mo ti kanayon nga agsida iti adobo. O di mayat, adobo ka na yun. Mayat nga agpaiso. Ngam, kanayon mat nga adobo a kangkong wenno bisukol. Anya? Almira, agsagana ka. Kayat manan ni Alex ti agpasyar iti balayo inton Sabado. Anya? When girl, imbaga na kanyak itay nga ibagak kanukan ka, amapantayo manan iti balayo inton Sabado. Ay na, sabay amon tinakasagana ama sida ijay balay. Natenglang ti ado ijay. Kat anya ko mati parikot iti dayta. Kat no dagita ti pag-aayat ni Alex. Isungarod ti gaggagaraan na iti balayo. Sabagay angam mabainak no daddoma. Imbagam ko maadata ti mapan ijay balay da Ay na, imbagak, ngam di na kayat. Boring ka no ijay. Anya? Imbagak nga rin na ijay mansyon da. Tapno mapadasan tayo kumamot mo ng tibiyag tibak nang. Uray maminsan laan. Wen nga ron. Mapadasan ta kumamot ti pagserbyan ti katulong da. Ti agmerienda iti naimas. Kang runaan na, agsida iti naimas. Sika talaga, Sandra. Ay, kaano nga tama pasamak ti kasta pa nagbiag, Almira. Ay na, Sandra. Dumteng to dayta. Basta aramidan ta ti kabaulan ta. Tapno mapasaya at tamat ti panagbiag ta. Nana Conching, saan ka di pa asimbang padamamakan papa? Saan pa'y, senyoritaw? Kastala ka na yun. Jaylan negosyo dati into na rin da. Ay, kat mayarwam kayon, senyoritaw. Talaga mga minakas jay dagiti baba nang. Kaslawam pa yan oras da iti balay da. Huwag nga rod, ba nag-adyak kanunungan? No apay nga min akurangan da ati kinaba nang da. Jak man mo kadakwada? Sa bagay, awan dakas na. Nagagat dalaan. Saan akas kadagiti daduma? Ano asino pa'y ti awan makukwartada, isuda pa'y ti sadot nga gobra. Wan ngam awanan ti panawan da kanyak, nana. Naimbag pa'y tadda kayo. Ala, sana bali, senyorito. Pagserbyan kayo, anaimbag. Konching, rimwar ka di manan ni Alex. Ay, wag, senyora. Nagpakada itay amapan kanumanan ijabalay ti gayem na. Anya? Kanayon kanu ngamin amaburing dito'y mansyon. Iso akay kayat nalatan ti rumwar. Anya? Wag, senyora. Nasauna pa'y nga rod idi na minsan, anasakit kanu tinakam na. Gaputawanan ti panawan niyo kan kuana. Ay, di na lang amin maawatan. Kasanon ti negosyo, no di mi mat asikaswan. Pangalaan mi iti kwarta, no isulangan ti asikaswan mi. Gusto timbagayo, senyora. Ngam no daduma, masapul nga ipaayan yung mat iti oras ti anak yaw. Tapno saan nga umadayo ti riknana kada kayo. Sumardang kan, Konching! Nalalaing ka man ako-nakon! Nalipatam ka din, asyak ti amom, Ay, saan, senyora? Jak malipatan dayta. Da kayo ti buskaw amang paspaswildo kanyak. Jak pa'y nga rod nalipatan, di 30 pesos akurang iti swildaw, kay di napalabas a bulan. Kan jay ngay 50 pesos, idi kasaruno na a bulan. Bali 80 pesos amin ti balance yu iti swildok, senyora. Anya, day talang ti sing-singir mo kanyak, Konching. Ha? Kayat mo, taisipat ko ti 80 pesos di tarupam. Ay, manjak senyora. Ayam no sang aribaw. Ay, kakayak ko
Nakarkaro man ay no milyon kito pakyo dito rupak, madam. Ragrag sa ka kahit ikas na unay. Kunjing! Di na paghaybladan! Ay, Talaga makapungtutakkan ka! eh, pasensya kayo, senyora. Ala, winay. Agulimag ako. Narigat mo high blood kayo. Saan nyo pa nga intad amin na swildaw? Anya? Ha! Marurudak iti dayjay akatulong! No apay ngamin nga iso tinalam akatulong! Ni kunsing lang ti makaano si ti ugali, Esmeralda. Itam lang iti daduma. Awan pa'y makabulan, pumanaw dan. Ngamin, saan da makaanos no agpakaro ka? Anya? Anyat kayat mo asawan sa nakalimpyo? Awan ay magakakasta, Esmeralda. Ni Alex, sa dino kanutayan na. May samot dayjay nga anak mo! Talaga natangkan ti ulo na! Napanan na kano nga minaya. Napan kanumanan ijay balay dayjay nga Almira. Oh, iti pa'y labalay dagiti marigrikat ti papapanan na. Ay, bayamon na. May sumot kayang kiragsak na. Saan amabalin, Romeo? Diyak kayat amakisiningad kadagiti nakukurapay. Naskan adagiti lang pada tayo abak ng kipakigayuman ni Alex. Isungak sagana inton makawit. Tatalaga sirmunak. Kastalat na kanayon ti aramid mo, Esmeralda. Di ka lang uma amang sersermon iti anak mo. Talaga naragsak ti panagbiag dito yung away, Sandra. Almira. Kunam laang dayta gaputasag paminsan ka lang umay dito yung lugar ni. Wen, Alex, iso ako nam amayat. Kat talaga mat namin naragsak dito, Almira. Thank you nga ron, ano kasta, Alex? Welcome ka lata dito yung nano mo apagdaangan mi. Anya ano mo? Dakkelan da ito yung abalay para kanya. No siya, kayat ko ma-improve ko maday ito balay mi. Nagado kami nga kakabsat. Sa dinon tungay ti pagyanan mi. Dahita ti may nga arapaap ko. Iso nga ikagkagumaak ti agadan. Nga uray danda ni agkurang ti aramatak iti pagadalan. Sa bagay, awan dakis na ti agarapaap. You got it, Alex. Iso akas ta unay ti panagar-arapaap mi. Kakaiso na alibre. Da kayo talaga. Talaga naragsak kayo agad kadwan. Naimbag man takay kayat dayjay nga Alex, ti umay diti balay tayo, lakay. Nasingad da kada Almira kan Sandra. Isu nga uray simple lang ti panagbiag tayo dito eh. Awan anyaman na ka ni Alex. Sa bagay matkit di Ngam na imbaga, ta saan nga agunget dagiti dadakkel na. Wan nga rod bakit? Sapay adu ti mangibagbaga. Nga istrikto kanu dayjay a Senyora Esmeralda. Awan nga rod lakay. Ay ngam talaga akas tamat dagiti babaknang. Saan matkit di nga amin? Ay ngam kadwan. Wan nga rod bakit? Awan mat ti mabaling tayaw. Halangan mat no saan tayo apasang bayan ni Alex? Uwin lakay. Welcome lata dito'y balay tayo ni Alex. Nang runa, tanasingad iti anak ta. Nagmaya ta talaga ti biyag ni Alex, anya? Ammo na nga agmotor. Ammo na ti agmaneho iti lugan. Iso nga agsisinno katyar aramaten na numapan ag-eskwela. Wan nga rod, namsa na bali. Takanayon na tamat nga itultulod. Sa bagay matkit di, Nga may na. Siyak mo tilugi, no motor ti aramaten na. Kasla matinaga kitilikudan no iyang kas na taadwa. Ano tamaki ang angkas tala. Sa bagay. Nga may mayaten, tasaan ta magmag na. Kitaam asla dumakdakkelan ti butoy ko. Gaputa inal daw ta sumalog sumang at amapan iji pagadalan. Iso nga rod nga agan-anos ta, Sandra. Anya nga rod, kariton laang matyada ijay balayo. Nasakitan ti sikat kan tumang ko, nanang. Ay talaga akas ta ti agraap, anak ko. Anyan ti kastoy. Aginggat kaano akas ti panagbiag tayo. Ay, agan-anos ka kaday, anak ko. Anya nga rod kat saan tayo matabaknag. Nanang? Day ti makagapo, no apay nga ikagkagumaan da ka apagadalan. Agyaman ak nanang. Gaputa uray marigrigatan kayo amang saksakad iti panagadal ko.
Ikagkagumaan nyo lata. Ay, anak ko. Isuasapay ko ma. Taagadal ka na imbag, anak ko. Nanang, ikarik dayta. Ano day tarupa, Almira? Nasunburn ijay talon. Kasano, nagmalmalom kami ang nagraap. Nakapigpig sapay mat nga rod ti darang ti init. Anya? Alex. Saan man nga iso ti pansinam? Nakarkaro lang nga rodan tingisit ko. Sana bali, Tanapintas ka lata, Almira. Anya? Wen, Almira, pudno ti bagbaga. Amom, maung-uma akon iti kinarigat ti panagbiag mi. Ay na, di kagsaw iti kasta. Para kanyak, adayo ang nagasgasat ka. Gapot ka nayon nga iparik na dagiti dadakkelyo ti panagayat da kada kayo nga anak da. Idinto ta siya, pagmaymaysak lang arudan nga anak. Ngam kwarta pa'y lang ti adda iti panunot dagiti dadakkel ko. Awan man ang damama, Nana Kunching. Ay kat busy damanan ay jay negosyo da, senyorita, oh. Sabagay, ison tinagbalin alubong da. Negosyo, kwarta. Ay kabaawatan niyo, senyorito. Oh, anya ka diti kayat yung nga inuman tay sa ganak, senyorita, oh. Awan, Nana. Agpakadak lang, rumuarat. Apay, sa dino ti papananiyaw, senyorita, oh. Ije balay da Almira, Nana. Anya, ama ka no kaungat da ka mananda, mamam, no maamuan da. Awan ti mabalinda, no ijay ti kayat ko apapapanan. Gapot ta talaga anaragsak ti biyag ijay. Agyaman kami Gapot ta pag-aayat yaw ti umay dito'y balay may, senyorito. Isak ti rumbang nga agyaman, tata. Gapot ta welcome akanayon dito'y balayo. Ay na, kinapudno na. Mababain kami kada kayo, senyorito. Anya ko matipagbaynan nyo, Tata Rico. Gaputan na numulaan ti pagtangan may. Kanawan tinaimas ang maipasango may. Awan parikot iti dayta, Tata. Gapota kay kayat ko dagiti makan dito'y. Sakit di ati rumbang agbain. Gapota kanayon dakmat nga isaganaan no umayak dito'y. Ay na, day talaan ti amumi nga isubad kada kayo, senyorito. Kahit sapay kuma taag nanayon ti panagpagayam yaw iti anak ka. Inlepas yo ka diti panagraap yaw lakay. Ay, wen, bakit? Ay na, nalaing matgayam nga agraap ni senyorito Alex. Anya? Ni Senyorito Alex? Tinulungan na kayo ang nagraap? Ay na, wen, bakit? Ay, mababainak nga raw. Ala, mga nagungot ni Senyora Esmeralda numamuan na. Ay, dahi tangarog ti pagdandanagak bakit? Ang mga no ibagadakit de, agungundawayan tayo ni Alex. Day tangarod ka. Ang mabainak mat ang mga nawakan kwa na. Ang mga nuan yapay ti makunana. Kan may sa, imbaga na akayat na kanu apadasan ti agraap. Tapno ma-experience na ti agtrabaho iti talaw. Alex, di mo kumatagidaksan ti ibagak ha? Anya dayta, Almira. Kasla, dinuminggo matin amapan ka ijabalay mi. Apay, Almira. Nauma ka din amang sangsangayili kanyat? Saan na kasta? Ang madanagan laang. Taamangan no makaungat ka ni mamam. Di mon pakadanagan da, Mama, Almira. Awan mat lang ti panangon da kanyak. Isungarod akay kayat ko ti mapan iti balayo. Gaputan wad da kijay. Mariknak ti pamatig ti may sa pamilya. Agyaman no naragsak ka iti papan mo ijabalay. Kat sapay la kumangarod, tasaan nga agungat da Senyora Esmeralda. Apaya di mo inlukat tigay, Kunching. Ay, pasensya kayo na, senyora. Jak na puutan ti isasang petyaw. Di ko namkit di. Tulong ka. Nagpigsa ti ungor ti lugan, di mo napuutan. Napanan dagiti dua analalawa alapayag mo, ha? Ay, pasensya kayo na talaga, senyora. Sana balay, saanan ang maulay. Rumbang lang! Tanu ulitan pa'y. Pagawidan kan adi na oras. Anya? Oh, apay nagdakkel tamulagat mo. Ay,
Apay nga awan manan ti motor ni Alex. Ay, awan ni senyorita o senyora. Nagpakada. Rimor itayag sapa. Anya? Sa dino ka no, ti papanan na. Ay, jak amaw, senyora. Di mo dinamag, apay adi mo linapdan. Ay, saan, senyora? Pasensya kayo na. Ngamen, ti amaw kat saan ko at trabaho ti makibiyang iti kayat ni senyorito nga aramidan. Aglines, aglaba, agpakan iti asaw, kan agluto nga men, ti imbagayo nga aramidak, idi inorient dak, idi kasangsang petkaw. Anya? Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kaya ka man, mama. Nag-enjoy ak dyan na panak. Anya? Wan, mama. Ala, inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Kaya't konti agina na. Anya? Ang di ka pa'y nangan, iho. Nanganak dyan naggapuak, mama. Apay, sa dino nga men tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Ting masakbayan mo. Apay nga itakala nga si Mangpat, Alex. Pasensya kaya ko man, mama. Nag-enjoy ak dyan na panak. Anya? Wan, mama. Mala. Inton bigat tayo ngagsarita. Agdiretso ako niti kwarto. Nabanogak. Kaya't konti agina na. Agam di ka pa'y nangan, iho. Nanganak dyan naggapuak, mama. Apay, sa dino tinagkapuam. Ijay balay da tatari ko. Anya? Anya tinapan mo inaramid ijay? Tinulungak ida nagraap, mama. Sika, napan nagraap. Anyan tulangan ti kunaan dagiti makakitakan ka. Sika nga anak tibak nang napan nagraap. Awan ti makita kadakas iti inaramid ko, mama. Ala, pasensya kayon. Ngam panawan kayon. Talaga kayat kon ti agina na. Ha! Talaga adi na kun italtalak dayjay nga Alex Romeo. Apay ka di manan, Esmeralda. Inal daw samatan nga ungtam ti anak mo. Kasano ajak ungtan? Dinakmat ngamin italtalak. Saan la anam namin san na imbagakan ko na? Asanan amat mapan ijay balay da Almira. Ay katbaya mo na. Anya nga ron, no da Almira ti kasidgan ken kuha na agagayam na. Saan amabalin? Ado dagiti anak ti babak nang amabalin apakigayaman na. Ngam apay akadagijay pay amamirmira. Awan makita kadakas iti dayta Esmeralda. Isa bayam ko mati anak mo, na iso ti pakaragsakan na. Dinak ngamin maawatan, Romeo. Angam, kasano ngamin amaawatan? Kat padamat dagijay nga awan amuna. Agpapada kayo amarigrigat. Anya, Panumat, saan ka di? No saan agapo kanya? Sana kastoy ti panagbiag mo ita. Siyak ti makagapo. No apay asim mayaak ti biag mo. ket dayta ti singsingir mo kanya kita, Esmeralda. Saan ka mata pinilit ang makikalay sa kanya? Siyak ti pinilit yo ang mangikalay sa ken ka. Amugmut lang akayat tiyo. Gapo ta mairanod kayo iti kinabak ng me asang pamilya. Awan na saya ta pagturungan na ito saritanta. Naitultuloy ito na ito. Ni Alex ti saritanta itay. Ngam sa balimatan ti magbagam. Ha! Buisit ket diti kastoy! Makapabadre! Agong ungat manan ni senyora, senyor. Ay, diyak mo ti dadya tao. Tila pagpupudutan na. Hun, ang arod, senyor. Inton kuan, tila pangidasdas alan naman ang itipungtot na. Nakaila ko man timang paspasensya ken kuha na kuntsing. Sika lang tinagbayag akatulong me. Takasano? Inapa na amin na nagbalin na katulong me. Isa pimanaw da. Ay na, senyor. No sa anak arupat kwarta, nabayagan na pimanawak ditoy. Ha? Ne? Anya rupat kwarto. Sika talaga kuntsing ha. Katagpay sumat, senyor. Aklo nag-arupat kwarta ak. Gaputan na patag kanyak ti swildo. Isungan anusak dito yan. Saan na kinarupat kwarta day ta kuntsing. Kaputa pagbambanugam mo ti papaswildo mikin ka. Ah, ay. Kung kunaklaan nga, senyor. Tapno agkatawa kayo. Ha? Kasla nakarupangat kayo akanayon. Gapo day ta kanya Esmeralda.
Ay na, bayan yun ni senyora, senyor. Agmaw-maw tumatlaang tipungtot na. Agam basta, senyor. Di nakpapapanawin dito eh. Uray isot isang kaulit ni senyora. Naibagak matan ka na kayo. Narigat ti panagbiag iti lugar may. Awan tinaduma pagkwartaan. Wen, Kunching, di ka matanagan. Kapaya papanawan ka nga. Nagsayat ka, nakaragragsak ka, makaparayaw ka. Alangam basta ano sa malakit ni ti ugali ni senyoram, kan ti trabaho ma. Awan parikot, oray agbakbakit ka dito eh. Agyaman ak, senyor. Agyaman ak ka talaga. Amon, Sandra, kasta unay ti ungat ni Senyora Esmeralda. Idi na amuan na anapan nagraap ni Alex ijay talon mi, idi na minsan nga aldaw. Anya? Asino tinakaamam iti dayta? Amang ano overthink ka manan. Ni Alex mismo tinang ibaga. Imbaga na itay. Anya? Wen, Sandra, iso anak ko na nga amangan numabayag pay, satay tumanen ag piknik ijay kalapaw. Hay, anyan. Talagamat dagiti babak na anya. Sabal iti paniriganda iti biyag. Wen nga rod. Bay amon. Noor arigan. Saan tamot ngamin ama ikaring agbalin agayem ni Alex? Gaputa marigrigat talaang. Ti ko namkit di. Talaga ang mata pobre day a Senyora Esmeralda. Awan mo lang ti maaramidan na. No talaga ana asidag kadata ti anak da. Pumadaning ti kasangay mo, anak ko. Wen nga rod tatang. Manayunan manan titawan ko. Ay katrumbang agyaman ka iti namarswa Gapo iti panang nayon na, iti impabulod na abiyagkan ka. Katwan tatang. Ay na. Pasensya ka kuman no awan ti sagana tayaw. Da kayo umat. Awan ti pagdanagan nyo iti dayta. Gaputan naruam kaming nagkakabsat nga awan ti sagana. Tunggal kasangay mi. Ay na. Agyaman ak no kasta, anak ko. Anong bayam? Mangkita ak no anda ti mabalin a maparte kadagiti tarakan tayo native a manawk. Parisan tayo iti kanin. Ket isunto ti saganam. Ay, sige man nga ron, tatang. Native amanok, kanan. Mayaten dayta. O sige, ituloy tayo nga ritimangan. Sa dinumanan ti papanam, Alex. Ijay mol, mama. Ijay mall? Wano ijay balay manan dayjay nga Almira. Ijay mol, mama. Adalang mapan ko gatangin. Anya ti gatangam? Jak pay mo, mama. Anya? Ha? Mapan ka ijay mall? Ngam di mo amon, anya ti gatangam? Wen, mama. Mangkita ak tulaan yan, inton adda ako ni Jemol. Kalukwan day tangay bagbagam, Alex. Amangan numapan mo mat ipasyar dayjay nga Almira ijay mall. Ay na, mama. Saan kayo kumamanin ngagpanunot iti sabali? Awan ti amo ni Almira iti papan ko iti mall. Ha? Makamukha madlangan! Konching, nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex idi simbang pa. Ay, wan, senyora. Dakkel di teddy bear nga igam na. Iso nakita. No kasla kumakutaon, amangan no dya nakita. Pagpungpungtutan na ka talaga, Konching. Awan pa'y nasaya at asungbat mo, tunggal ka sa rita ka. Pasensya kayon senyora. Talaga nga minakastuyak. Kaya't kau akanayo na kanaragsak. Tapno sa anak abo makit adagaw sa kaskada kayaw. Tidam-damagak ti sungbatam! Ah, Nakitam ka di jay teddy bear nga imat ni Alex. when madam nakita, nagpintas nga rod. Pusha pink, ma'am. Human size ko naman. Nagmayat akaidida. Santo, agim imagine a baraw ti kaidida. Ay, tila ipagbagakaw. Ka, asino ka no, ti pangtadan na. Ay, jaka mo, madam. Ang mga matano, adanubya na. Bilinan ka na yung Konching. Damagam ni Alex no asino ti pangtadan na iti dayjay at teddy bear. Kat ibagam kanyak. Nawatam. Ay, wan, senyora. Among Almira, sa bali man ti madmadlaw ko kani Alex. Ha? Anya ti madmadlaw mo, Sandra? Kasla sa bali ti panang ming-ming-ming nagan ka. Anya? Wen, Almira. Panagkunak.
Agayat kan ni Alex. Sika talaga. Tila ibagbagang. Tina, uray po utam Almira. Podno, timbaga. Ay, sika talaga, Sandra. Bak nang da, idinto ta marigriga taklaan. Itantupay nga gagayem tayo lang. Kat kasta unay ti panangsidem ni Senyora Esmeralda kan kuana. Day tanto lakit din ag gusto kanya. Isu nga adayo ang mapasamak day ta ibagbagang. Happy birthday, Almira! Agyaman, Sandra. Ay na, anusan nyo ati simple asaganak. Daytoy laan ti kabaulan tayo ita. Ay na, no para kanyak, mayaton daytoy asagana. Siyak tupay, idi kasangay ko. Adobo laan ti inluto mi, iso sa anak ka nagayab. Nagluto kayo gayam iti adobo. Di mo pa inyayab. Ay na, adobong kangkong, iyayab ko pa'y laan. Anya? Sana bale, bumawi ak tulangan inton sa maruno. Aguray ka, apay nga tanawan ni Alex. Imbagata mo't idi kalman iji pagadalan, saan aya? Amangan no di da pinalubusan. Wano, di na kayat ti sagana mi. Imposible mo't Amangan no. Happy birthday, Almira! Ha? Alex? Pasensyakan, naladawak. Oh, adto'y ti teddy bear, kan chocolates. Wow! Agyaman ako na Alex. Ang nagtaktak ka pa'y laang. Ala, awata mon. Pakaragsakak ti mangted kan ka iti daytoy. Thank you, Alex. Wow! Teddy bear? Human size ko naman. Ay, sana ulatan, Sika talaga. O, ala, sana bale. Regaluan kan tumet, inton kasangay mo. Agmerienda kayo iti kankanan, senyora. Gamno kaya yu timbangan, ada tinulaan itib amanok. Sa dino tinangalaam kadagita, Konching. Insangpet ni senyorito Alex, senyora. Nagimas sika. Anya. Sa dino tinangalaan na. Ginatang na kadi. Ay, saan, senyora? Inted da Almira. Kasangay na gayam ita. Isaw tinangtedan ni senyorito iti dakkel at teddy bear. Ala, mangan kayon, senyora. Naimas ko naktumay. Kasla malipatam tinagan mau no maramanam. Agraman sa nikwam. Anya. Ala, ibalang mo dagita. Wano saan, ipakan mo iti aso kas kada pusa. Ay, apay na senyora. Kano nagimas. Kan italaang amakaraman tayo iti kastoy. Pasig frozen tilot-luto kasi daan tayo. Kabalan tayo ti gumatang iti native amanok kas kada kang kanon kita. Eso nga ibalang mo dagita. Jak kayat ti mangan iti taraon anaggapo kadag iti manalon. Ay, saan senyora? Sayang daytoy. Ay, no diyo kayat da kami laktan ti mangan. Kananya jay imbagam. Ni Almira tinangtedan ni Alex iti teddy bear. Ha! Talaga sukir day jay at tao! Almira, anak ka. Agar-aram ka di kan ni Senyoreto Alex. Ay, saan tatang? Nasingad kami lang iti tunggal maysa. Ay, kunak no nobyong pa yan. Da kayo talaga, tatang. Amok ti kayat yung nga ibaga. Ngam di kay madanagan. Sa anak pa'y ama kinobyo. Agadal kami pa'y anaimbag. Agyaman no kasta, anak ka. Wen tatang, makitkitak ti rigat ti panagbiag tayo. Iso nga igaad ko ti agadal. Gapot kayat kumot ang maaddaan itinaranyag ang masakbayan. Ay na, agyaman unay anak ko. Kan maysa, kita anaimbag dagiti pakigay-gay, ma'am. Diyak mo't kindi baga nga amin. Ang kaaduan ngamin kadagiti baknang. Di da kayat ang makisiningid kadagiti marigrigat. Iso nga ganad kayo kani Sandra anak kaw. Nang runa, tamadamdamag kaw nga istrikto ti ina ni Senyorito Alex. Awanan ti makalapad kanyak, Romeo. Makisarita akon kadagiti dadakkel ni Cynthia. Anya ko matibagam ka na kuwada. At nagsaritaan mi kin ni Senyora Felisa gayam ko. Da Alex kan Cynthia ti agasawa. Anya,
Ay, di ka ko magdardarasodos, Esmeralda. Bay ani Alex tagpili, iti asawaan na. Diyak kayat ti sabali. Kan usaraman mo tautak mo. No da Cynthia kan Alex ti agasawa. Manayunan to ti kinabak ng tayo. May talakin na baknang mo ti pampanunutam si ka. Apay, kaya't mo ka di ang maipada ni Alex kadata? Nagasawa tangag paiso, ngam napilitan aklaang. Iso nga gingay ta, sa anak anaragsak anang asawa kin ka. Kunamladay ta, Romeo. Nga may ramraman kamat iti amin asani ko. Natural at agasawatan. Kandi mo ibaga. Asi ka amin, tinaggapuan na itinaipundar. Gaputan nagbandugak na itidagduma dita. Ha, basta, awanan ti makalapad kanyak. Noan niya ti planok, iso ti masurok. Alex, iso ni Cynthia. Anak ti gayem ko ani Senyora Felisa. Mama, Cynthia, iso ni Alex. Ti anak ko nga agbalinto nga asawam. Hello, Alex. Nice meeting you. ala, panawan kayo pa dito, Mama. Alex, di kag balin abastos. Sangwam anaimbag ni Cynthia. Ado pa'y tinaskin nga ramidag, Mama. Ala, ituloy yung ti agsarsarita. Alex, di ka pumanaw. Agsarita kayo pa'y kini Cynthia. Alex, agsubli ka! Ala, bayan yun, senyora. Oh, talaga din akon inkasikaso. Pasensya ka niya. Sana bali. Sangwan na kanto inton sumaruno. Naklaat la siguro day chay. Di ka kumagbalin na asukir, Alex. Mama, Talaga ni Cynthia ti kayat kong asawam. Iso apakitaam itinasaya at tunggal umay ditoy. apay akasta kayo, Mama. Apay adiyo imbaga adagos. Nga dagaya man ti kasta plano nyo. Saan kumapay ngamin nga ita? Ngami di makita ka nasingad kay ti dayjay nga Almira. Inasaritak ti gayam ko. Narigatan. Amangan no aglawan kanto iti dayjay nga Almira. Mama, agad-adal kami pay laeng. Isu adida kami kumamat apuraen, may papan iti day taabanag. Kan maysa, ipaayo kumamat ti karbangak amang pili, no asino ti kayat ko nga asawaen. Saanan amabaliwan ti amin, Alex? No anya timbagak. Iso ti masurot. Iso pangasim, dinak ibabain. Apay akas din ni Mama, Papa. Agad-adal kami pay laeng. Ngam intulag nakgayaman iti dayjay Cynthia. Jakmut amo iti inam. Kinasaritak may papaniti na ita. Ngam talaga nga'y patangken na ti kayat na. Jak kayat dayjay Cynthia, Papa. Pangasi yo, takasarita yun ni Mama. Kan maysa, agad-adal kami pay. Kaya't kumat nga enjoyan ti biyag ko, kas may nga estudyante. Ala, di ka matanagan iho. Siyak ti makam mo, may papaniti na ita. Saan ko maaday ta ti pakadadailan ti konsentrasyon mo nga agadal? Papa, Igawid mo kit di ti agadal. Wani ho, ti kagdanag. Siyak ti makam mo iti daytoy kunak manag. come in. Hello, Alex. Sika. What? Apay? Saan ka dingaimbaga ni Senyora Esmeralda? Nga umayak kita diti mansion niyo? Awan timbagana, iso adyak mo. Ala, rumor kan dito silid ko. Ops, come on, Alex. Di ka kumagpungtot. Gapo, taditoy ako nga agnaad. Aniya? Awan ti amok iti bagbagan. Iso nga la, rumor kan dito silid ko. Come on, Alex. Di ka agpungtot, ha? Gapo, taditoy ako nga agnaad. Anya? Wan, Alex. Iso timbaga ni Senyora Esmeralda. Agyan ako diti mansion. Agkasilid ta. Anya? Ni mamam ti akin panunot iti amin. Tila ang bidot na. Di na imbagakin ka. Tapno at least, you're informed. Katamom ka diti kayat ni Senyora. Awagak ka no, iti mama. Pangasim Cynthia. Pumanaw kan dito silid ko. Saan na mabalin?
Nagtulag da Mama Esmeralda kan Mama Felisa adito yakon. Kan maysa. Ay ayatan ka, Alex. Isa, please. Di na ko mapapanawan. Awan ti mariknak a panagayat kan ka, Cynthia. Di mo urayan a maikat ti respeto ken ka. Iso a pumanong kan. Alex. Pangasim. Panawan na kon. Masapol ka di pa'y nga ulit-ulit at dayta. Makapungtot ka? Talaga. Iso a pangasim. Sakbay a maikat ti respeto ken ka. Pumanaw kan. Oh, Cynthia, iha. Apay ngagsangsangit ka. Mama, apay adi yung imbaga ka ni Alex nga umaya kita. Kasaunay ti pungtot na. Pinapanaw na. Anya, talaga pagpungpungtutan nakday kay nga Alex. Katinasakit, Mama. Pinabainan na. Pumanawag ka no dito yan. Sakbay ama po nas ti respeto na kanya. Kasano da ito yan, Mama? Ay, ayatak ni Alex. Talaga sukir day nga Alex. Ang mala, di ka madanagan iha. Siyak ti makamukin ni Alex. Di ka madanagan. Talaga ada kayo tagkatuluyan. Ipanamnama yu dayta, Mama. Ngamin, ay ayatak ni Alex. Ipatay ko lakit di, no saan kami nga katuluyan. Almira, nadamag mo ka din? Oh, anya man nagtiichismis mo. Kas kala maururaman nga may dito ayan ko. Ay, kan, naglibas ka di, ijay talon nyo? Sana ka naglibas. Talaga nagsardengak nga agparaspas, tani. Kasta unay ti darang ti init. Ay, unay mo't day ka pa nagbiyagan aya. Agan anos na Sandra. Anya nga rod ngay. Saan tamot anaya nakabak nang? Ay, wan nga rod. No kumata milyonaryo ak, amang ano intur ka pa yan around the world. Amom, anda nakaalap ko at chismis. Ibagamon itay-pay nga urayak ti ibagam. Angam, sabali mo ti bagbagam. Ay no, so sad, Almira. Ha? Amom, adda ka no ipaasawa da ka ni Alex. Kapti dakas, adda ka nun ijay mansyon da Alex na ijay ababae. Anya? Sino tinakaamuam iti dayta? Ni Nana Shuning. Saan ka di a driver da Senyora Esmeralda ni Tata Pedring na asawa ni Nana Shuning? Isuti nang ibaga ka ni Nana Shuning. Anya? Wan Almira, nagsapay ko ma, tasaan nga agbaligi da Senyora Esmeralda iti plano da. Gaputa sigon ka ni Tata Pedring, saan ka no akayat ni Alex ti ibagbagadang asawaan na. Iso akanayon ka no ti panagapada kan ni Senyora Esmeralda. Adali magterabi. Diyak pa'y la makaturog. Pampanunutak ti imbaga kanyak ni Sandra. Apay ang masaktanak mo ten. Talaga ka di nga agayatak ka ni Alex. Naaklon ko mat asaanak ang maikarikan ko na. Gaputa marigriga taklaang. No apay mat ngamin. Asaan na agpapada ti panagbiag. Almira, anak. Apay adi ka pa'y maturog. Adda kayo matgayam dita, tatang. Wen, kat itay pa'y lang apalpaliiwan ka. Kaslada pa kaburiburam Awan dayt mo'y, tatang. Agpudno ka man kitdi, anak ka. Di nagpaglibakan. Awan. Pampanununtak lang. No apay akas ti tibiyag ti may sa tao. Adda bak nang. Adda mo't marigrigat. Kunak lakit ding. Noon niya ti pampanunot ang manakaw. Ay na, anak ko. Talaga akas ta ti biyag. At dati nakaibatugan ti tunggal tao. Nalaeng ni Apo Diyos. Iso akas ta ti impaay na agasat ti tunggal maysa.
Iso asaan nga iso, tiing kapampanunutin. Ala, ingka di maturog ang anak ko. Tanay, rabi iuna yan. Sige, tatang. Uray da kayo, ah. Maturog kayo matan. Wen, anak ko. Naglibakak ka ni tatang. Diyak namin kayat. Ama-amuan na, tipod no, amarikrik na. Almira, di ako nagpalpalikaw pa eh. Kaya't kung maipudnokan ka ti marikrik na. Anya ka di dahita, Alex. Almira, patsyam ko marete ngay bagak. Ay ayatin ka unay-unay. Anya, Juan Almira, pangasim tapat na kuma. Alex. Apay nagsangit ka. Kaya't ka di asawan dahi ta pa nagsangit mo. Kat agayat ka matkanyak. Ay, ayatan na ko na. Ngaman niya nga ron tinadamag ko. Nga aday dya mansyon niyo ti babae, akayat da mamam nga ipakalay sa ka. Amom ti may papan iti dahi ta. Nagwaras gaya matagos dahi ta damag. Alex, hindi pa lang anak kariknak, iti panagayat kan ka. Ngam inlimad ko ti marikiriknak. Gaputaan mo kadyak maikarikan ka. Gaputaan marigrigat aklaan. Jak namnamaan nga gayat ka mat kanyak. Ngam apay ano pa'y anagpunno ka kanyak. Kat iso mati sa sangpat ti babae. Akayat da nga ipaasawa ka ni ka. Sincha tinagan dahi dya babae. Anak ti gayem ni mama. Ngam pulos nga awan ti mariknak a panagayat kan kuana. At dangag pa iso ija mansyon. Ngam jak pulos ka sarsarita. Iso adi ka mandanagan, Almira. Sika ti ay ayatak. Kat ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Ikarik day ta. Talaga gayang maagayan ayat kayon ka ni Alex. Wen Sandra. Kasla jak nam naman, ada kami ti agkatuluyan. Anya? Apay namin nakasta ti panunot mo. Amo matan. Adda kayat da nga ipaasawa kan kuana. Pada namat lang nga baknang. Awan laban ko, Sandra. Hay, anyan nga agpaiso. Ngam pinatgak lang tiriknak. Inaklon ko ti panagayat ni Alex. Gaputa kayat kumat amarik na tiragsak. Wen Almira, ngam di ka mapukawan itinamnama. Sapay ko mata makaamiris ni Senyora Esmeralda, asaan laang ati kinabak ng tinapatag, no di kat tiragsak ti maysa nga agasawa. Sapay la kumangarot takasta, Sandra. Sapay la kuma. Manang Conching, itimplaan nakman iti juice? Busy ak ngaglutluto, senyorita. Mang timpla kayo laptaditan. Sana balay ta adamat sa kayaw at umakdar di ta nagtugawan yaw. Ken adama ima yaw ngagtimpla iti inuman yaw. Anya? Kay sumait. Awan respetom abbabaunan. Ay, narespeto akmat, senyorita. Ngam talaga abisi ak. Malaksaid, no da senyorito, senyora, wano ni senyor Romeo ti mangibaon kanyak, tamabalin ko nga ibati paylaan to'y ar-aramidat, tapno agtimpla iti inumanda. Iso dalaang matibos ko. Ngam siyak kasawaan ni Alex. Iso abos nakmatan Conching. Sana balay, tasan kayo pa'y matanag kasar. Iso nga alaki din. Tumakder kayo dita, no kayat yung nga uminaw iti Diyos. Buisit ka talaga, bakit Conching? Buisit ka! Nangag ko ti panagsarita yung kinisintya itay, Nana Conching. Ha? Senyorito Alex? Magustok ti inaramid yung kinisintya. Aglablabas mat ngaminan. Kunamlan no bumalay dito'y. Jak ngamin magustuhan ti ugali na senyorito. Isukit di ati awan respeto na. Bak nangagpaisaw nga. Agpada da kini mama iti ugali. Barang mauma iti ipakpakita ken kuana. Kat pumanaw matlaang dito'y mansyon.
Apay, talaga ka di adi mo ay ayatan ni Senyorita Cynthia, Senyorita. Saan na? Gaputan ni Almira ti ay ayatek. Ket iso ti kayat ko amakadwa, iti unos ti panagbiag ko. Talaga ka di nga iso ti ay ayatam, Senyorita. Wanana, ket ilaban ko ti ayan ayat mi. Ngem pangasiyo, tadiyo pa ibagbagaki ni mama. Gaputa sigurado akakaasi ni Almira, numaamuan ni mama ti may papan kada kami. Ay na, kamaudyanan na. Nakagraduar kayo matay na nakaw. Wan tatang, nagbunga mo ti sakripisyo yung kaninanang. Kain, ti panagan-anos yung anagadal anakaw. Ay na, jak may ladawan ti marikrik na hakanakaw. Kastat mo, tatang. Ayam, makarik na aklat ta itiliday. Gaputa saan anak kadaray ni nanang. Puwan nga raw anak ka. Anya nga raw, katandamat marikrik nana. Ang ala, ingka hindi ka blaawan da Alex kan Sandra. Panawon ita, tapno agragsa kanak kao. Saan ka at tapno akliday? Alex, sa dino ka diti papanam? Awan bibiyang mo, Cynthia. Mapanak iti kayat ko apapanan. Ket saan nanasken ngagpakadaakken ka. Ngam Alex, agasawa tanton. Saan arumbang akasta ti panakilangan mo kanya? Para makita, no talaga nga agasawatan to, Cynthia. Anya? Ket isumat, mas daawak ngamin kan ka. Baknang ti pamilyam, ngem apay nga ibantay mo ti bagim kanyak dito'y balay mi. Gapo, taay ayatan ka. Ngem di ka ay ayatan. Iso anasken ko mga ammom ti pagluglugaram. Ala, ditakan. Di ka manaktak. Anyan? Nagsakit ti panagsasao ni Alex kanya? No saan na ka ngamin akayat ti may sa alalakay, di mo ngamin ipilit tabagay, Senyorita. Anya? Pudnumat, Senyorita. Madlaw adi nakakayat. Ngam apay ngamin adi ka agaway di jamansyon niyaw. Awan bibiyang mo kanyak, bakit kunching? Di mo amo ti plano da mama kada kami ka ni Alex. Amok awan tilimod ka na kami. Agam, pasensya ka laangain. Gaputa di nakakayat ni Senyorita. Ha? Talaga atang sit ka, babawnan. Agsagana ka inton sumangpat da mama. Talaga nagganas ti aglangoy dito'y karayan. Almira, love. Imbaga mo, love. Talaga nagganas dito eh. Nalinis ti danon, gaputa saan nga stagnan. Wen nga rod, love. Ay na, itala nga mapadasak ti kastoy. Kasano? Resort ti kanayo na papanan nyo. Sa bagay, talaga akas tatibak nang. Di da pagan ano ti karayan. Sika talaga. At dayta ka manen. Kat isumat. Sika nga anak ti may sa a well-known family. Aglangoy iti karayan. Katuan mat, love. At puyak na rod nga aglanglangoy. Wala. Gaputa kaduanak na anak ti may sa amarigrigan. Gusto man lang aminan dayta, love. No para kanyak. Awan anyaman na ti klase ti panagbiag. Tinapatag, ket agayan ayat ta. Ay, kasanungay Alex. Adamatan ni Cynthia kayat da nga ipaasawa kan ka. Amangan na dong tanto ti may nga aldaw. Amakla at aklangan. Kat nagkalaysa kayo gayaman. Saan to mapasamak dayta, Almira? Si kalaang ti babae nga inayat ko iti kastawanay. Iso nga ilaban ko ti panagayat ko ken ka. Alex, iho. Planuan tayo ti panagkasarayo kin ni Cynthia. Awan ti mapasamak akalay sa mama. Di naksukiran. Tasyak ti masur. Saanak pa nakasagana ang mga asawa, mama. Iso apang asyo, tadidak pilitan. Ngam kasanon ni Cynthia. Napayagan nga gururay. Bayan nyo nga aguray, aginggat kayat na. Bayan nyo nga umyan dito'y mansyon, aginggat kay kayat na. Anya? Wan, mama. Kayat ko pa'y nga enjoyan ti kinasingle ko. Iso apang asyo, tadidak ring-ringan, may papan itiday ta akalaysa. Agkalaysa kayo kit din. Anya ti amok ngay. Ang mga no agaramid ka kit din, iti kalukwan. Addan bukot ko apanunot, mama. Iso nga iti uray ka anuman. Jak to agaramid iti kalukwan.
Mama, nakita ti cellphone ni Alex, iti na minsan. Ladawan da, iti day nga Almira, tinagado. Talaga asukir day jay nga Alex. Pudno ti atap ko. At da relasyon day ti day jay a babae. Mama, anya ti aramidan tayo? Nakagraduar damatan iti kolehiyo. Saan ka di nga isutiin kariyo a panagkalay sami? Ay, Mama, saan kayo ko mga agsanay lang? Agpanunod kayo itinaskan nga aramidan kayo. Tapno matuloy di panagkalay sami. ala, agrubat kay ka. At da papananta. Da kayo, senyorita? Wen? Siyak daytoy, Almira? Ti babae nga ikalaysa ni Alex. Anya? Ayos ka man, Anya? Iti kasta a klase, ti panagpiagyo? Iti dayta a kinababang? Nagtured ka, anaki ayan-ayat, kan ni Alex? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y Almira. Makiwin na swas ka kin ni Alex. No di mo kaya't amay sagmak kayo asang pamilya. Senyora Esmeralda? Laglagi pam timbagak. Katag panunot ka na imbag. Ala, pumanaw ta dito yan, Cynthia, iha. Nagbangsit taglawlaw. Ha? Sulsulinak at talaga. Nagdungrit, makaulaw. Siya kung tagsakripisyo, tatang. Magkiwin na suwasakon ka ni Alex. Talaga gayam anatang sit day a Senyora Esmeralda. Talaga, amata pobre. Nasakit, tatang. Ngam nasaysayatan ti kastoy. Ngam ti ipilit ko ang makirelasyon ka ni Alex. Diyak kaya't amay sagmak tayo. Angam, sigurado ka kadi iti dayta anak kaw. Uwan, tatang. Nakasagana ak nagsakripisyo. Diyak kaya't amay sagmak tayo amin. Amamok ni Senyora Esmeralda. Noanya timbagana. Talagang aramidan na. Almira, Nakasagana kiti posible ha mapasamak iti relasyon mi. No pa'y masakitan tatang. Ngamkas iti na ibagag. Nasaysaya atin ngagsakripisyo ag para iti pagimbagan tayo amin. Nakasalitak ni Almira, mama. Kat naamwak ti inaramid yo. Nasaya at matiho. Talaga gayam at dakas kayo. Ngem uray agan ano kayo. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Diyak kaya't amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam wala dayta, gaputabak nang da Cynthia. Awan ti mapasamak akalaysa, mama. Agpili ka, Alex. Ikalaysam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asa nga pamilya. Ti masak bayan. Nakasaritak ni Almira, mama. Ket naamwak ti inaramid yo. Nasayat, matiho. Tapno marik na daychay nga Almira. Adyak kaya ti mamirmiraot akas kankwan. Uray anya pa'y ter aramidan niyo, mama. Ilaban ko ti panagayat ko kini Almira. Awanan ti maramidam, Alex. Nalpasan ti saritaan mi kada Senyora Felisa. Kadyak kayat amay babayin ti pamilya tayo. Iso anas kan nga ikalaysam ni Cynthia. Pagimbagam wala day tayo. Gapo tabak ng da Cynthia. Mairaman kanto iti kinabak ng da. Talaga aday tala kinabak nang tinapatag kada kayo, mama. Ngam dispensarin niyo. Tatalaga nga awan mapasamak akalaysa. Kay kayat ko pa'y ti agbyag iti simple. Ngam ti makadanak ti babae ajak mat ay ayatan. Talaga natangkan ti ulong. Ngam agpili ka,
Alex. Ikalay sam ni Cynthia, wano maisagmak da Almira asang pamilya. Anya? Tabot-bot ngandak pa yan, mama. Saan kabot-bot nga niya? Kabalak nga aramidan amin ngayong bagak. Ado ti kwarta. Kat may salang asaok nalpasan. Mama, Isong agsagana ka, Alex. Agkalay sa kayon kin ni Cynthia. Ngam saan anito'y pagilyan tayo. Mapantayo ija abroad. Kat ijay kayon ngagkalay sa. Ijay kayo matan amangkad. Tapno di na kayon gulwan. Dayjay nga Almira. Papayanas ka na papanawam ti babaunan, Esmeralda. Gapo taday tatiamok akasayatan nga ramidan, Romeo. Anya? Saan na naskal? Ni Konsing, ti kabayagan di ti mansyon. Kat iso, ti mapagtalkan. Di mo pagawidan tayo so ti pangitalkan tayo ti mansyon ama panawan tayo. Anya, di ka kadiag pampanunot, Romeo. Kasanoon no iti ipapanaw tayo kat maadaan da iti komunikasyon kini Almira. Amumat a close da kini Alex. Kayat ko lang tagsigurado. Kayat ko anaragsakton ti panagasawa da Alex kan Cynthia. Awan latam mohon. Saan dan to naragsak? Kaputa sa bali ti ayatan ni Alex. Aping namin nga iparit mo ti panagragsak da. Kayat mo kada may padada ka data? Akanayon ti panagapat ha? Sumardeng kan! Awan matla ti serserbe dagita ngay bagbagam. Katyawan si Silvina. Talagang kayam nga niya dayo da kanyak ni Alex. Talaga matdayjay a Senyora Esmeralda. Pinagkalay sa daidan ka ni Cynthia. Napan kami ka ni Sandra ija mansyon da. Kabarbaro amin dagiti katalak da ijay. Awanin ni Manang Kunching. Kat masiguradok aplano amin ni Senyora Esmeralda. Tapno awan ti pagdamagak may papan ka niya, Alex. Ala, sana balay anak ko. Talaga siguro asan ada kayo ka ni Alex ti agkatuluyan. Ngamno da kayo man ti talaga na ituding iti tunggal maysa. Dumtang tulata anak ko. Ngam, tatang. Ada pa'y may sa parikot ko. Anya dahi ta anak ko. Pakawanan na ko, ma. Gaputa masikugag. Ni Alex ti ama. Anya? Pakawanan na tatang. Diyak namin ninamnama nga umadayo ni Alex. Kat nagtulagan min ti panagkalay sa ami ko, ma. Awanan ti maramidan tayo anak ko. Saan yung mga tanagayatan ti panagin na dayuyaw? Ikagumaamlat ta. Apadagkalan ti anak mo, Almira. Alex, honey. Kaya't kumatngag pa siya tadwa. Total, awan matrabaho ta ita? agpasyar ka asiksika. Honey, agasawatan. Isasaan ka kumamat agas ta kanya. Legal ti panagasawatan. Ngem di ka ay ayatan. Gaputa impilit da kalaan kanyak. Amum dayta. Pangasim, Alex. Ayatan na kumamat akas iti panagayat ko kan ka. Sorry, Cynthia. Ngem talaga ajak maarami dayta. Gaputa may salaang tilinaon dayto'y pusok. Ni Almira. Dayjay amamirmiraot. Alex, dayjay kadilaang nga babae ti makagapo na apay at tinak maayat. Napimpintasak nga may ti dayjay a babae. Kanado ti kwartak. Ado ti sanikuhag. Iso anasaya at nga dayo ti panagbiag mo iti sidong ko. Gaputa saanin ang masapol nga trabaho ka. Awan patag ti ado a kwarta. No saan mat anaragsak ti agasawa, Cynthia. Dayta ti laglagi pam. Ala, panawanak dito yan. Jak kayat ti masinga iti aramida. Apay ka di Almira. Saan ba't ngagsarsar din ng ngagsangit ni baby? Uwan nga ron. Makaturturog siguro. Ay, sumat lagayang magriri ah. Aguray ka.
Apay akas tamot ton dagita mata. Mapuy-puyatan ak ngamin, Sandra. Amumatan. Awan kasi nublat ko ka ni baby. Saan akabaulan ni tatang tagpuyat? Ay, anyan ti kastoy. Kaasi kayo mo't, Almira. Kastoy gayam ti pagbanagak, Sandra. Ngamok la kumakastoy. Jagon impilit ti nakiayan-ayat ka ni Alex. Ngam ay ayatan nyo mat nga rod ti tunggal maysa. Ngam ubaw ti panagayat na. Di na inlaban ti ayan-ayat ni. Di nagpay kinumusta sagbay nga imadayo. May samat na dyan nga, Alex. Apay, kaguram ka din ni Alex, Almira? Talaga nga adag kura amariknakan ko na. Pinutid na pa yan anamin pinsan ti komunikasyon mi. Bayamon, padakkalat ni baby. Gapo tayo sa timaysa ang makagapo. No apay adyak mapukawan ni tinamnama. Unay kan, Alex. Day talag barbar taktar aramida. Ada ka di problema, mama? Sika ti problema, iho. Saan tayo ngay may dito ya, bro? Tapno ag barbar taglag. May tayo dito itapno ag trabaho. Kan tapno ag biag kayo anaragsak kini Cynthia. Kat sikamat ti problema, mama. Diyo ka di amo da ita? Anya? Tapay ko mapagparikutan na, iho. Kat baybayan kamatan iti kayat mo nga aramidan. Gaputa man naging bubukod kayo, mama. Impilit yun nga ikalaysak ni Cynthia. Iso nagbalinan a miserable ti biyag ko. Aging gakadita kat dinak maawatan, iho. Gaputa didak met maawatan, mama. Iso saan tangag kinawatan. Sumardang kan. Agasawa kayon kini Cynthia. Eso ang mga barwanan kan. Aklo namon ti kinapod no, Alex. Jack maramid na ita, mama. Asawak ngagpaisuita ni Cynthia. Ngem nila ta Almira tilinaon ti pusok. Almira, balasa nga ni Ira nga anak mo. Wen nga rod, Sandra. Kaya't nasawan, bakit akmatan? Wen nga ron, kasla kaano laang idiubing tayo. Awan pa yan dagiti dadakkel ko. Dudwa kami iti anak ko, tadagiti kakabsat ko, adamot ten bukod da a pamilya, kat adadan iti lugar a nakaikamangan da. Kabailak pa nga tanga isakad di anak ko, Sandra. Kabailam day ta, Almira. Adamot panggadan. Iso adi mo pa kadanagan day ta. Wen matkit di Timot ama ni Ira. Awanan ti damag ko may papankan kwa na. No kasanumot nga tan, ti panagbiagdakan ni Cynthia. Ay, di mon panunutan day di a tao. Masakitan ka laang. Tiket di panunutem, kat ti agdama, kan ti masakbayan yung nga agina. Wen matkit di. Ay, sayang. Jack na itrabaho ti inlepas ko a kurso. Kasanumat gamin. Saan akon anak kapag board exam idi. Gapo ta Jack na asikaso. Gapo iti panagsikog ko idi. Katagpada talaang ngam sana bali. Ano santan ti manggad iti pribado a sektor. Uray na ba pala ang ti sweldo? Tinapatag, adda masweldo ta. Manon atawan ti naglabas, sipon nagkalay sa da Alex ken Cynthia Esmeralda. Kam, awan pa'y matanak da. Ay, wan nga rod, Romeo. Bagak maat ngagpakita da iti doktor. Ngam di dapat kayat. Kunakit din ni Alex ana sa isaya at no awan anak da. Dahil ti pagkakitaan, asana naragsak ti panagasawa da. O, kita man, kanayon ti panagapa da. Kanayon ti sana panagkinawatan. Basol na ito ni Alex. Gaputa di nabayat ni Cynthia. Sikat, akin basol iti amin, Esmeralda. No, di mo kumapinakibiyangan ti biyag ti anak mo. Nalabi, naragsak na kumaita ka ni Almira.
No iso dati nagasawa. Sigurado anay busan ti kwarta ni Alex. Tawan mo ti kinabak ng dayjay nga Almira nga isabat na kuma. Bakit kan lakaitan? Saan ta na makapagtrabaho? Magnamnamatalangan iti mapaspastrek ti negosyo tayo. Saan ta nga mo? No, kaano ti panang isublita iti bulod tabiag. Isog agbalbaliw kamit kuman. Panunutam ko man ti pagimbagan ti anak mo. Nanang, ituloy ko ka di pa di agadal? Wen anak ko, agadal ka. Gaputaday talaang ti amok ama ipatawid ko kan ka. Nanang, ang mga numarigatan kayo. Dumakdakalan ti magasgastos ko nga agadal. Talaga nga ada magastos. Nga oray ibagatan, a government university ti pagadalam. Hindi ka madanagan. Ikagumaak ti manggad, tapno ada gastusan. Agyaman ak unay, nanang. Ay, no apay mat ngamin, nga irresponsable ti amak, nanang. Bak nang damat, ngam apay nga tanga awan ti kunana mat amang kumusta. Bayamon anak ko. Di mon pampanunutan ti amam. Saan tangaam mo, no anyamot tan ti mapaspasamak kan kwa na ita. Jak malapdan ti bagik, amakarik na latay ti gura ken kuana, nanang. Tano talaga anapatagtaken kuana? Ingka gumaan na tako maabiniro. Iswa talaga kit di nga responsable, ah? Ala, mangan takit din anak ko. Saanen aday ta, ti pagsaritaan ta. Mama, mano atawan ti naglabas. Sipod nagkalaysa kami kani Alex. Ngam na lamis, matlatta ti panakilangan na kanya. Ay, day tangarod kat iha. Kastoy kadilatan, mama. Iha. Kanayan kami nga agapa. Adaman pagkaduan mi. Madlaw, asaan ang naragsak ni Alex. Awan pa'y anak mi. Useless, ti panagdan nami. Pasensya am kumalatan ni Alex, iha. Kanayon kadilatan, asyak ti agpaspasensya. Kastilatan na kanayon. Makauma. Agaramid kayo iti pamuspusan. Tapno maornos ti amin, kada kami. Horayan niya taramita kiha. Talaga di na maisurot ipagina ang mga yatkan ka. Baliwam mo't ngamin, ti panakilangan mo kan ko na. Anya? Siyak ti agadyas, kasjay ka di, mama? Saan ka di ngayon bagam iti? Aka ba alam nga awatan ti mabalin ang mapasamak, iti panang pilit mi kan ko na, ang mga ikalay sakat ka. Kasta itan ti ibagayo? Kaya't nasawan. Nauma kayon amang bagbagakan ko na, mama? Inkariyo mat nga aramidan nyo ti amin. Tapno ayatan nak ni Alex. Makitam ti bunga ti inaramid jo, Esmeralda. Anya manan ti bagbagam Romeo. Nangagaw ti saritaan nyo kan ni Cynthia. Ag sinsinidir kayo matlatan. Daitan ti bunga ti naramid mo, apan ang ipilit iti kalaysada kunakmanan. Basol ni Alex ti amin kunakmanan. Nagsimple ti kayat kong aramidan na. Ayatan kan ipatagna ni Cynthia, tapno agbalin anaragsak ti panagdan nata. No awan ayat iti nagbatan ti agasawa. Adayaw ang mapasamak na itang ibagbagam. Ay, tsaka mo na niya ti aramidak. Nasakitan ti ulo kamangkit kita iti sitwasyon dadwa. Sa naklakat nga rudan ang makapag-relax. Dahita ti may sabungan na imbes nga relax ka, iti panagsardeng mo nga trabaho. Awan taday talag konsumisyonan iti may papan ka nagiti agasawa ti aramidam. Kaslaawan mo tantiin na ng Almira. Saan ka kadi mabambanog? Ay na, kinapudno na. Mabambanog ka. Ngam agkurang na ti sweldo iti pagpapayak. Iso anas kan agbiro kak iti sideline ko. Amang ano makaala kamot iti sakit mo iti daytang aramidam. Saan mat siguro, Sandra? Adamarik nakno daduma. Kasla nakapsot dagiti matak. Anya? Ni, agpa-check up kan Saanen, Sandra? Gastos laang dayta. Ay nga, di mo tagisayangan ti magastos mo, gaputa maipapanday ta iti salunat mo. No kayat mo,
Ijay talaangan RHU. Sige, Sandra. Inton awan ti aramida. Saan ang maibos ti trabaho, Almira? Iso nga ikarigata mo ket di ti agpa-check up. Nasaysaya aton ti masapa ama amwam no anya dayta. Esmeralda, kayat ko ti agsubli ni di Pilipinas. Anya, kasanon tinegosyo tayo dito eh. Dapat lagi ti katalag tayo. Kayat ko nga men tagtali na Eden di Pilipinas. Anya, di useless ti pa nag-migrate tayo dito ay abroad. No kayat mo ti agsubli ay Pilipinas. Kat no nabayag tayo mutan dito. Kaili ko mutan ti wagas ti panagbiag di Pilipinas. No kayat mo, sumurot ka. Saan? Tiyak kayat ti agawid ijay Pilipinas. Kakaiso na asaan ang mapanunot ni Alex ti agsubli ijay Pilipinas. Sapay, mailiw ako ni Chay. Basta, awan ti agawid ijay Pilipinas. Kumusta mo ti panagadan mo, iha? Nasaya at latabat, anti. Sana ka marigatan. Gaputa kayat ko at talaga ti kursok nga inala. Nasaya at ano kasta balasan ko. Mala, igaad mo ti agadan. Tapno si kati mangituloy iti propesyon ni nanang mo. Wen, anti, kayat ko at talaga ti makalpas. Tapno makapagsubadak mo't iti inak. Kada kayo, anti, iti amin atulong yo. Ay na, sa anak, adumaw dawat iti kasukat ti amin atulong ko kada kayo. Agayam kami kaninanang mo. Iso anak kasagana ak atumulong, aginggat kabaela. Ay na, agyaman ak unay, anti. Kat ikarik, subadak amin dagiti rigat yo kanyak. Ira, anak ko. Anya ka di ti aramidem dita. Aglutluto ak, nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y dito eh. Ay, wen, nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad ko na yun, nanang. Wan. Daytoy man, nanang. Adagayam dita. Apay ngay. Jack mutan makita, anak ko. Anya? Ti Masakbayan. Denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauwan. Naulpit, agkasa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ira, anak ko. Anya ka di ti aramidem dita. Aglutluto ak, nanang. Mabalin ka di nga umay ka pa'y dito eh. Wen, nanang. Apay ka di? Pakikita man jay sagad, anak ko. Sagad ko na yun, nanang. Wan. Daytoy man, nanang. Adagayam dita. Ang apay ngay, ajak mutan makita. Anya? Di nyo makita ko na yun, nanang. Wan nga rod, anak ko. Kasla nga min blurred ti panagkitak. Kasla kakapsutak. Anya? No kasta nga rod, ipat kayon iti ospital, nanang. Ay, saanan anak ko? Sumayahat tumutla siguro ti panagkitak. Mangirwara kiti kwarta iji bangko, Alex. Anya man ti pangusaram iti kwarta, Cynthia. Ada pangaramatak. Apay, ada ka di reklamo? Awan reklamok. Ngamday tamot laggas gasto center aramidam. Pasyar dito ay, pasyar ijay, kastalatan. Kat, basol mo. Tadi mo matkayat ti sumorot kanya. Kaslawan torong ti panagbiag ta, Cynthia. Gapo iti arhamid mo. Apay, awan ka di ti plano nga agurno para iti masakbayan. Saan na naskan? Baknang kami asigod. Iso asaanan ang masapol nga gurnongak. Di mo amo ti masakbayan. Sigurado ka kadi nga agnanayon ti kinabaknang mo. Aggasto sa kaginggat kay kayat ko. Kat di nagpakibpiangan. Kat aggastos ka mat aginggat kay kayat mo. Di kalapdan. Basta siguradom lang nga awan pa kainaikan daychay nga Almira. Nanang, kitain yu man dayta. Addan komplikasyon ti sakit yu iti mata. Iso anapukaw ti panagkita yu. Anya? Wan, nanang. Kinasaritak dagiti doktor.
Kat naladaw ka no ti panagpa-check up yo. No, kasta. Bulsa ka kon, anak ko. Wananang, sigon ka dagiti doktor. Operasyon laang ang tinamnama. Tapno agsubli ti panagkita yo. Ang awan ti kwarta abus-busan ta, anak ko. Dahita nga rod nanang. Ang amsa na bali. Agbirok ta iti pagpatulungan ta. Agdawat ta iti tulong pinansyal. Tapno may pataming ka, nanang. Saanan, anak ko? Marigatan ka laan. Ika gumaaklatan ti agbyag iti normal. Nga uray kasto iti kasasaad ko. Kasapulan nyo ti adong adjustment, nanang. Sana sinsinan ti sitwasyon nyo. Basta, di ka unay madanagan, anak ko. Adaasi ti Diyos. Saan na ta, abay-bayan? Lester, ang mga nagsardeng ako niti panagadal ko. Apay nga, Ira. Sayang mo't May salangan na taon. Agradwar tayon. Lester, di na kun mapaadal ti inak. Gaputa nagbalinan a bulsag. Anya? Awan, Lester. Sana na makapagtrabaho ni nanang. Awan matan ti pangalaan mi iti pagbiag mi. Iso anas kanya agtrabaho Anyan tinagbambanagan ti inam, Ira. Hindi mad na ngamin tinabayag a marikrik, nana. Sana nagagagas. Iso akas jayan. Nabulsag kat nga roden. Ala, yan anos mo pailang ti sumrak iti pagadalan, Ira. Agbirok tanto iti scholarship. Barang makastrek ka. Kat ti amam ngay. Talaga ka di, ngawan komunikasyon nyo? May samat day siya at tao. Kinapudno na. Nalaos tigurak ken kwa na. Gapo iti panang baybay anak na kami. No talaga napatag kami kan kwa na. Ingka gumaan na kumatinang suporta kada kami. Sa bagay matkit di Ngamala, di ka mapukawan iti nanama. Adda nga adda solusyon day ta mapaspasaran ita. Buisit ka talaga, Alex. Inbabain na kadagiti gagayam ko. Kasano man ngayon babain ka? Kinaduan ka lang nga rodan iti dinarayam aparte at dapay laing may bagam. Apay apimanaw ka, Dagos. Kat nagigyan ka iti lugan? Kaslak mo lang iti resepsyon a pinanawan ti partner na. Sorry, Cynthia. Ngam talaga sa anak ana irwam ngagpamarang. Mano ti tawantan ngagdantan na. Mano atawan ang tinaglabas. Sipod nagkasarta. Ngam kastoy kapay laang aging gayta. Kaslata aso kan posa. Gapo taawan ayat iti nagbaitan ta. Anya. Panagkunak. Dayto yan ti panawan. Tapno agsinatan, Cynthia. Agsinatan. Gapo ta na uma akon. Anya. Papa, maumuma akon iti sitwasyon mi kini Cynthia. Alex, iyo. Nabayag mo na nagdan na kami. Ngam awan at talaga ti mariknak a panagayat kan ko na. Gapo ta may salang ti linaon ti posok. Ni Almira. Iyo. Sipo na din. Suportara kami na planom. Ang na planom tip manangisinam kan ni Cynthia. Diyak kanunungan na ita. Papa, Well, Alex, nagkasal kayo. Anta nagkinaryan nyo. Dahil ako matipang panunutan. Kan may sa, basol iti namarswa ti panagsinat ti agasawa. ngam anya ti aramidak papa. Sanak mat anaragsak iti sinong na. Iso akagurak ita ni mama. Iso ti akin plano iti amin. Punasam ko matigura iti kaunggam iho. Sursurom nga anyatan ni Cynthia. Akas iti naramid ko ili ka ni mamam. Anya? Kas iti inaramid yu idi kini mama ko na yo. Waniho. Lenggam tayo bagak. Tapno maawatam ti amin. Impas ngay mon ti sikog mo, Esmeralda. Sipod pinilit dak amang ikalay sa ka. Inaramid ko amin na pagrebengak kas asawam.
Awan mat siguro ang timakunam. Mairan-ranod kamat iti kinabak nang mi. Sipod nagasamot na, Romeo. Iso nga awan mat siguron ti may bagam. May sakripisyo ti ayan ayat mi kanilos gapuken ka. Kat kinasakit. Pinikot na. Tapno adalang mangitakder iti sikog mo. Sana bale, gapo tabak nang kami. Kan, adamat rin na kanta. Managing bubukod ka. Managing bubukod ka, Esmeralda. Nukas ka. Saan ada kayo ti amak, papa? Pasensya ka. Noon nagilimad kami kan ka, iho. Yak namin kaya tamasaktan ka. Gaputan napatig kan kanya. Asino nga tipudpud no nga amak, papa? Tsaka mo, iho. Kaputa, saan ko nga am-amo ti damo a boyfriend ni mamam. Kat, hindi na mo na amasikog. Siyak ti pinilit da amang ikalay sa akin ko na. Tapno saan lang na may babain. Nukas ta. Agpada tayo ti kapadasan, papa. Wala, Alex. Isa akas taon na ti panang tubngar ko hindi ka ni mamam. Hindi plan-planuan na ti kalay sayo ka ni Cynthia. Ayam, di nakimpangag. Anyan. Kastagayam ti pudno a kinatawag. Nagsakit ti inararamid ni mama. Nagilimod pa'y gayam kanyak. Ayam pangasim, iho. Di ka ko magumurkura. Kat laglagi pa, ipatpatag ka unay. Imbilang ka na pudpudno nga anak ko. Anyan, ti kastoy ang nagpampanagag, Sandra. Kastoy gayam ti agur-uray agasat ko. Almira, sa anak mat ang nagkurang. Inaramid ko ti amok ka na sayaan. Ngam, apay. Naulpit ni gasat kanya. Awanen dagiti dadakkel ko. Pinanawan nagtilalaki nga inayat ko iti kastaunay. Sa ita, nagbalinak kabulasak. Kasano nga rood amay sakad ko ti panagbiag mi iti anak ko. Kasanon ti panagkatal na. Almira, di ka ko mamapukawan itinamnama. Uray kasano ka ridam ti pasamang ti biyag mo. Patsag adum tanto matlaan ti lawag. Di mo pa kadanagan ti amin. Adtoyak agayam mo. Nakasagana at tumulong kan ka. Agyaman ako na, Sandra. Kaputada ka. Siguro, noawan ka. Diyan amo noan niya ti aramid. Ay na, makasangit gapo iti ragsak, Lester. Kung nagtukat, Ira, sigurado ang maala ka iti scholarship na inaplayan ta. Pinatganti na marso at ikid daw ko. Ay na, dakalan da ito'y atulong para kanyak. Talaga adakkel atulong ti scholarships, Ira. Isu nga igad tayo ti agadal. Sana balay. May sa semester langen, aggraduar tayon. Wan nga rod, Lester. No apay mat anala daw ti panakaawat ko iti daytoy nga scholarship. Sana balay tinapatag, naawat kan. Ken, at dapay mo ti refund mo. Dakkel mo't ti maawat mo cash. Sa bagay, husto ka, Lester. Busbusak iti pagadalan ti daduma. Kat no jak maibos adagos, aramatat tungag sapol iti panggada. Apay nga impudnom ti amin kin ni Alex Romeo. Panawan matan, tap na maamuan na ti kinapudno. Sana mabalin nga ilimod mo iti agnanayon ti kinatao na. Talaga akong trabida kay tibiyag ko. Bakit kanlakaitan? Sana rin ba nga agap apa ti mapaspasamak iti biyag ta? Takita man, may padpadan ti anak mo iti kasasaad ka na to. Kita man ay bag. Pasaray agapa da Alex kan Cynthia. Apay, kahit mo ka di akas jaydan nga agnanayon. Basta, masurunak kan ka, Romeo. Kan apay nga imbagam kin ni Alex. Ada say saya at no agawid pa ilaagi jay Pilipinas. Kaya't mo asawan,
Nasaysayat no agsida da. Sana na ita ti kayat ko asawen. Ti kunak. Nasaysaya at no agin nadayo da pailaeng. Tapno may kanday ti gundawa ya makapagpanunot. Amang ano kasapula na maadaan dalang iti peace of mind. Tabarang no iti panagin nadayo da. Ket maamiris da ti kinapatag ti tunggal may sa kadakwada. Oh, nawata mon, ti kayat ko ang mapasamak, Esmeralda. Nasayata na sabat ka ay rabalasang ko. Ha? Apay ka di, auntie. Kaslagdadaras kayo, man. Ay na, ninanang mo balasang ko. Adda nang ibaga kanya, anakita da kano ijay igid ti kalsada, ijay sentro nga agpalpalama. Anya? Unay matan ni nanang. Kasano nakadanan ijay? Abangan no nagpaspasarak anapan ijay. Iso mapanak ko tamapan ko sukunan. Ay na, agyaman ak unay. Gaputada kayo, auntie. Ala, kuyugan kayon amang sukon ka ni nanang. Nanang, anya ka di tinapampanunot yu. Apay anapan kayo pala ang ijisentro ang nagpalama. Pasensyakan anak ko. Di na ko maibain. Kalat ko lang amanggad. Nanang, saan anaskin amanggid kayo? Umdasan ti sweldo, kas working student. Kan adamat jay naawat ko, ijay scholarship ko. Saan tamat siguro nga agbisin, nanang? Masikuranak mat ngamin dito balay. Ay na, saan kayon arumrumwar, nanang? Kan saan kayon amapan agpalpalama? Saan matlang anasayat apakasarsaritaan nyo ti panagpalamayo? Anak ko, Agaramid kayo latan iti pagpigadan. Wano, flower vase. Taisulangan tila ko yo. Ket inton agradwara kon. San kayo ang madanagan? Taagsapulak adagos iti panggadak. Oh, apay iho. Pagda ka di manan parikot mo. Malagip ko manan ni Almira, papa. Anya, Urean niya tir aramitak. Jak may waksi iti panunot ko ni Almira. Iso ngamin ti babae nga inayat ko iti kastawan ay. Ado dagiti arapaat mi. Ado dagiti plano mi para iti masakbayan. Ngem sana natungpal. Gapo iti isasangbay ni Cynthia iti biyak ko. Narakrak amin dagiti plano mi. iho. Kasi ti kanayon may bagakin ka. Nasakit man, nas ka nalipate mo ni Almira. Papa, Ket no, may papanit ti sitwasyon nyo kan ni Cynthia. Para kanya, masapol lang nga ginadayo kayo pa eh. Marang no iti panagin na dayo yo. Ket iliwan nyo ti presensya ti tunggal maysa. Babanday ta, maamiris yo nga ay-ayatin nyo gayam ti tunggal maysa. Almira, nakastruk ti anak mo iti trabaho. Wen nga rod. Ay na, maragsakan ak launay. Maragsakan ka kunam. Ngam apay nga rod saan ka. Kasladyak ngamin patyan. Jak na subaybayan anaimbang ti panag-aadal ti anak ko. Agam ita, agsirsirbin iti maysa nga ospital. Dayta ti pakakitaan, nga adaka si ti Diyos, Almira. Di na kayo binaybayan iti laksid ti ado arigat, anapasaran nyo nga agina. Sayang laan, gaputadyak makita ti anak ko, nga isuot na ti uniforme na iti trabaho na. Iso nga rod nga alalukuyan da ka nga pa, doktor. Kat nga makakita kan tumanan. Saan, Sandra?